Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Есымшатәи ҳдырраҭара аексперт, аполитолог Беслан Ҳагба иполитикатә хҳәаа. Ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа рырҿыцра шцац ицоит, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла, аполитика, аекономика уҳәа ахырхарҭақәа рҿы. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Ҳазҭоу амчыбжь алагамҭазы аҵара амш аҽны 153 школ рышәқәа аадыртит ҳтәылаҿы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол-интернатқәа ԥшьба. Сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿақәа ихыргеит 2500-ҩык ахәыҷқәа. Ари амш аҽны Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Амчыбжь азы асоциалтә ҳақәа рҿы Урыстәыла Афедерациа Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак имҩаԥигаз аилацәажәара апротокол ауп ҳәа ицәырҵыз адокумент ирацәаны ацәажәарақәа хылҿиааит. Уи инамаданы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба ахҳәаа ҟаиҵеит. Это продолжается с 14-го года. И в одном из документов прямо прописано, что невыполнение соглашений может повлечь за собой отказ Российской Федерации от финансирования дальнейшего. Разработано за это время 45 вопросов, которые с точки зрения российской и абхазской стороны должны привести к развитию Абхазии, к сближению законодательства российского и абхазского. Вот, 26 пунктов выполнены. Вот остались вот невыполненные пункты, но в первую очередь российскую сторону беспокоили те вопросы, вот, которые стояли сейчас первоочередными, которые в парламенте там отклонили вопросы, связанные с апарт-отелями, и там другие есть вопросы о признании судебных решений взаимных, там, по энергетике, по неправительственным организациям. Ну вот, они считают, что мы не выполняем обязательства, которые записаны были вот в этих соглашениях. Аԥсны асоциалтә шәарақәа аанкылоуп, ахыҵӡатә баланс инадҳәаланы, иҳәеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Урыстәыла афинанстә цхыраара аиҵатәра иаанагаӡом Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аимак-аиҿак ыҟоуп ҳәа. Аганқәа ирымоуп рхатәы хыдҵақәа, аҭакԥхықәра. Урҭ ахыдҵақәа еибакапануазароуп. Аԥснытәи ҳҩызцәа уи бзиан еилыркаауеит, иҳәеит Сергеи Лавров. Урыстәыла адәныҟатәи аминистр агәыӷра ааирԥшит, хара имгакәа Аԥснытәи иколлега Сергеи Шамбеи иареи реиԥылара еиҿкаахап ҳәа. Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара ахәҭак аанкылара абиуџьет усбарҭақәа русуцәа руалафахәы ианыԥшӡом. Уи ахарҭәаара ахахьы иагеит аԥсуа ҳәынҭқарра. Аха убри аан егьырҭ абиуџьет ныхтәқәа дырмаҷыр акәхоит. Иазгәаҭатәуп ихадырҭәаауа аԥара ҳазҭо ашықәс нҵәаанӡа 700 миллион мааҭ шыҟало. Убри атәы иҳәеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба. Не выполняются требования по гармонизации, ограничивается финансирование именно по одному соглашению по финансовому обеспечению заработной платы работников социальной сферы. Ничего другого это не затрагивает. Бюджетники социальной сферы получат зарплату в полном объёме? Абхазский бюджет может компенсировать непоступление средств? Ну, учитывая то, что эти бюджетные обязательства являются составной частью нашего бюджета целиком по стране, как и отдельных её уровней, там, республиканского и местных, соответственно, эти расходы являются для нас приоритетными, эти расходы являются по всей системе бюджета защищёнными, они формируют основную часть наших расходов, в том числе местных бюджетов. Естественно, мы будем обеспечивать их выплату в порядке, установленном бюджетным законодательством. Ҳазҭоу амчыбжь азы 16 шықәса ҵит Никарагуа Ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи. Цәыббрамза 3, 2008 шықәса рзы Хосе Даниель Ортега инапы аҵаиҩит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы адекрет. Анаҩс цәыббра 10, 2009 шықәса рзы Аԥсни Никарагуеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шьақәыргылан. Лаҵарамзазы Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистр Самуель Сантос аҳәамҭа ҟаиҵеит Манагуа Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аартразы иахәҭоу апроцедурақәа зегьы шымҩаԥгаз. Аҭоурых ҳаззыгьежьуазар, цәыббра Кьырбрамза 3192 шықәса рзы Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи Қырҭтәылеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи атәыла ҿацәқәеи рнапхгаҩцәа реиԥылара. Усҟан ари амш Аԥсны ауаажәларра аибашьра аанкыларазы агәыӷра рнаҭон, аха Москватәи аиԥылара лҵшәадахеит. Иара убри аҽны инаркны иааԥшуа иалагеит Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара Қырҭтәыла иаҳа ишадгылоз. Владислав Арӡынба иахь ааԥхьара ҟарҵон аихшьаалатә еиқәшаҳаҭра инапы аҵаиҩырц азы. Ашәҟәаҿы иазԥхьагәаҭамызт иаарласны Қырҭтәылатәи архәҭақәа Аԥсны ралгара. Уи ахаҭыԥан архәҭақәа рҭыԥ аԥсахра акәын иарбаз. Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рнапхгаҩцәа иҟарҵаз аҳәарала аиқәшаҳаҭра рдыркылеит. Ааигәа асоциалтә ҳақәа рҿы Урыстәыла Афедерациа Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак имҩаԥигаз аилацәажәара апротокол ауп ҳәа ицәырҵыз адокумент ирацәаны ацәажәарақәа ахылҿиааит. Еиуеиԥшым аполитикцәа, аекспертцәа ргәаанагарақәа рҳәеит. Ари атема ахҳәаа азиурц ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит есымшатәи ҳаексперт, аполитолог Беслан Ҳагба. Бзиала шәаабеит, Беслан. Бзиара жәбааит. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа иабанӡаныԥшуа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа? Ишыҟоу жәымбои, абри аинтерес змоу Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа инаԥшны иахәаԥшуа, убас иҳәар ҟалоит абри иҟалаз ахҭысқәа, абарҭ ирызку, абарҭ Дмитри Козак апротоколқәа, Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа, Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаара шаҟа еилататоу ҳәа. Ишыҟоу шәымбои, ара иԥхашьатәӡам, избан акәзар, изакәызаалакгьы аҳәынҭқарраҿы, атәылаҿы аполитикатә ԥсҭазаара аҟны аилатәара аҭыԥ амоуп, аха иабанӡахәымгоу, абри ауп азҵаара хадас иҟоу Аԥсны азын ианаҳҳәо. Иҟалаз жәымбои, аҵыхәтәаны абарҭ ҳазлацәажәақәо, шәара ишәҳәаз азҵаара иқәшәыргылаз иаҳзеилымкаауа даараӡа ирацәоуп. Иаҳараӡагьы иҳәатәуп, иара иҟазма абас еиԥш дара аҽԥныҳәа ҟазҵо, абас еиԥш аиԥылара аҽԥныҳәа иарҭо. Уи акы, иара аҽԥныҳәа Урыстәыла иҳарҭо, Аԥсны аганахьала ииашазар ҟалап, избан акәзар ҳа ҳполитикцәа Аԥсны аԥхра зҭо ишьақәдырӷәӷәеит, абас еиԥш иҟалоит ҳәа, избан акәзар изыхҟьаз амзызқәагьы рҳәеит, избан акәзар ҳа ҳганахьала, Аԥсны аганахьала аиқәшаҳаҭра иҳамаз аҵыхәтәанӡа иаҳзынамгӡеит. Аха ишыҟоу шәымбои, абригьы иԥхашьатәӡам, иаартны иҳәатәуп, избан акәзар аимадаратә ҳәынҭқаррақәа змоу, аизыҟазаашьақәа змоу, есқьынагьы абас азҵаарақәа цәырҵуеит. Ҳаԥхьаҟагьы абас ицәырҵуеит Аԥсни Урыстәылеи рганахьала. Ишԥаӡбатәу азҵаарақәа? Иҭынчны, ҳамҳәаӡакәа, аполитикцәа убри азыноуп изалҳхуа дара, абри ауаажәларраҿы ииашаны ирызнаганы реилыркаара. Абас еиԥш иаартны, ихәымганы ҳаламцәажәарацы. Убри азын аҭыԥхықәра ргозароуп, ҳара ҳполитикцәагьы инагӡаны инаргӡозароуп. Ишыҟоу шәымбои, абри аимадара анаҳҳәа, абри Аԥсни Урыстәылеи аганахьала, ара аимадарақәа адунеи аҿы иҟоу еиԥшӡам. Уажәы ҳаԥхьа иҟоуп аимадара аҳәынҭқаррақәа Белоруссиеи Урыстәылеи. Иара убрагьы азеилымкаарақәа даараӡа ирацәаны ицәырҵуеит. Зны-зынла убас иҟоуп, абри Белоруссиа аиҳабы Лукашенко хәынтә-фынтә Урыстәыла даауеит. Шәахәаԥш абарҭ азҵаарақәа аӡбаразын. Ари ҳара иналкааны иҷыдоу ҟазшьаӡам Аԥсны аганахьала ианаҳҳәо. Иаргьы шәасҳәоит, ари рыцҳара дуӡӡаны иҟанаҵеит амилаҭ, аԥсуа жәлар рзын. Азҵаарақәа цәырҵит, иӡбатәуп. Аха иҟалаз жәымбои, даҽакгьы иҳәатәуп, ҳхы имгакәа ҳазааигәаха ҳалагеит алхрақәа. Ушьҭа иубаратәу аполитикцәақәак, Аԥсны аполитикатә мчқәак рхы иадырхәо иалагеит азҵаарақәа ицәырҵуаз зегьы. Ишыҟоу шәымбои, иҟоу амчраҿы напхгара зҭо ииашамкәа имҩаԥыргоит аполитика. Аԥсны шеиҿкаатәу зегьы здыруа ҳара ҳауп. Ҳара шәҳахәаԥш, абас еиԥш ицәырҵуеит азҵаарақәа. Аригьы уамашәа ибатәӡам, иудукылартә иҟоу, избан акәзар аполитикатә процессқәа, алхрақәа абри иҭыԥ амоуп. Аха иҟоу аинымшәаратә политикаҿы убасҟар инеир, иҳәап, аижәыларатә абасҟар инеир, убасҟан ихәымгахоит аполитикатә ԥсҭазаара Аԥсны. Иара убас еиԥш ахьӡ ҳарҭоит, иара Аԥсны аҵыхәтәаны изаҳӡарыз аполитикатә ԥсҭазаара иҭызҵаауа хәыҷык иларҟәноуп Аԥсны ишахцәажәо. Имӡаӡакәа иҳәап, избан акәзар, абасҟаара Урыстәыла Аԥсны ацхыраара иарҭаз иабзоураны маҷӡак ҳшьапы ҳақәгылартә ҳзыҟамлаӡеит. Ҳара ҳхала абри анапхгара ҳҭартә Аԥсны асоциалтә-економикатә бзазара, аполитикатә ԥсҭазаара, ишыҟоу шәымбои, даҽа зҵаарагьы цәырҵуеит абри анаҳҳәо. Абас еиԥш есқьынагьы Урыстәыла Аԥсны хылаԥшра рҭаӡом. Абри иара иаанаркылаз абри апротокол ҳазлацәажәо апрограмма убри акәын изызкыз, хәышықәса ацхыраара шәаҳҭоит социалтә-економикатә еизҳара, шәара шәекономика шьаҭас иҟаҵаны, нас шәара шәхала абри абзазара реиҿкаара, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, егьырҭ иҟоу, абарҭ иҟоу рызегьы ахқәаҿы ацхыраара шәара ирышәҭароуп ҳәа. Еиҳараӡакгьы абарҭ арҵаҩцәа, агәабзиарахьчараҿы аус зуа. Иара апрограмма ҽԥныҳәак рымҭаӡакәа Урыстәыла инаргӡеит. Ҽԥныҳәак рымҭаӡакәа, нас ҳарҭгьы аҭыԥхықәра ҳарԥшыроуп Аԥсны аганахьала, ишыҟоу шәымбои, ҳнапы рхаханы есқьынагьы Москва иҳаиҭоит, Москва иҳарҭароуп, Москва ҳаԥхьа иҳарҭоит, ас еиԥш аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа шьақәгыланы иҟамлаӡацт. Изакәызаалак ҳара ахәдықәҵара ргазаргьы Урыстәыла, Аԥсны аганахьала асуверенитет, ахьыԥшымра ахьчара, аха аекономикатә бзазара аганахьала хәыҷык аиҿкаара аҭахуп. Ҳара ҳхала, ҳнапала хәыҷык аиҿкаара аҭахуп. Абри раԥхьа иҵарны, зегь реиҳа ҳаԥхьа иқәгылаз зҵаарақәоуп. Акәша-мыкәша ацәажәарақәа ҟалозар абас еиԥш, иҭынчны иӡбатәуп. Иаргьы шәасҳәахуеит, Аԥсны аполитикцәа залххаз убри азыноуп. Еилкаауп. Иара уи еилкаауп, нас, еилкаау усуп, аха ҳара ҳаҩныҵҟа ҳполитикатә еибарххара ҳкылнагар амуӡо, абас ицәгьоу, иҽеим уск ахь. Абарҭ иаҳҳәозар, ҳаамҭазтәи аполитикатә ҭоурых ҳалацәажәозар, иаҳҳәап, 20 шықәса, 25 шықәса, абри аполитикатә ԥсҭазаара Аԥсны изакәу еиҿагыланы ақәԥара амч азы. Амч аҿы анеирыз, уаҳа акымзарак. Ишықәшәымбои абри излацәажәо, аҵыхәтәаны ирҳәо, абас инцәыруглак азҵаара, адемократиатә принципқәа, адемократиатә принцип, адемократиа цәырызгаз ажәытә бырзенцәа роуп. Иара инцәырыргозгьы абри адемократиа, зегь раҳа ирцәымӷын, избан акәзар, иахькылнагоз рҳәон, аҭыԥхықәра анамам, абас еиԥш аиҿагылара ахәымгара цәырҵуеит ҳәа. Абас иҳахьны иҟоуп Аԥсны. Ара дзусҭазаалакгьы, зхы зыԥхьаӡо аполитик, сполитикуп ҳәа, аоппозициатә амчраҿы дыҟоума, напхгара иҭоума, аҭыԥхықәра ааԥшуп Урыстәыла аганахьала. Убас иҟамлааит, Урыстәыла аганахьала, ҳара ҳганахьала, Аԥсны аганахьала ҳаԥхьаҟа абри иааиуа аполитикцәа, абас иаҳҳәап, ишьақәгылараны иҟоу аполитикатә елита, ргәы хымшәо Аԥсны аганахьала иҟарҵаз ашьаҿақәа. Убри анаҟала Аԥсны аԥеиԥш ӡбоуп. Абри ҳхамышҭуазароуп дара аполитикцәагьы. Ишықәшәымбои, даҽа ҿырԥштәқәакгьы шәзаазгоит. Абри ҳакәша-мыкәша иҟалаз ахҭысқәа рызегьы. Ишәҭахума, Қырҭтәыла 2008 шықәсазы ирыхьыз, Ермантәыла ирыхьыз 2020 шықәсазы, лабҿаба иаҳбоит иахьа Украина. Абарҭ рызегьы зыхҟьаз акы заҵәык ауп, бзыз хадас иҟоу акы заҵәык ауп. Урыстәыла иаҿагыланы ақәԥара иаԥшьыргаз. Абри аганахьала алкаа ҟаҳҵароуп ҳарҭ аԥсуаагьы. Избан акәзар, иаҳдыруазароуп, Урыстәыла дуӡӡа иабзоураны Аԥсны иҳәынҭқарра шьақәгылароуп, уаҳа акымзарак. Егьырҭ рызегьы ампыҵахалатә политикақәа Аԥсны аганахьала иԥызго ҳара ҳхала раԥхьа иргыланы ҳарзиааиӡом акы, ибахыз абри ахылаԥшра анҳарымҭа аԥсуаа абри аҵыхәтәантәи ҳазҵаара ӡбоуп. Идыруп, Қырҭтәыла иаразнак рхы иадырхәоит арҭ рҩызцәа аҭагылазаашьақәа. Ишәҳәар ишәылшои урҭ рганахьала абри ишьақәгылаз аҭагылазаашьаҿы дара феида алыргарц иалагоума, ишԥаҟоу? Ақырҭтәыла аполитикатә елита ҳәа напхгара азҭо аоппозициатә мчқәа иара Аԥсны иалҵны ицаз аполитикцәа ианакәзаалак абри сара исҳәаз ампыҵахаларатә аполитика иаҟәыҵран иҟаӡам. Убра џьоук убас ирҳәозар, аҭынчра аганахьала, аҭынчрала Аԥсны ҳаргьежьуеит, ҳарҭ ҳаишьцәоуп, егьи рҳәозар, абарҭ рызегьы мцуп. Абарҭ рызегь, ишықәшәымбои, ақырҭқәа, адунеи аҿы иҟоу ажәларқәа зегь реиҳа издыруа аԥсуааи ауаԥсцәеи ҳауп. Убас ҳара, егьырҭ амилаҭқәа пату рықәырҵозаргьы, иахәҭаны, иахәҭамкәа, ҳара ҳаҟара издыруа дыҟаӡам. Избан акәзар, ҳаицынхон, ҳзықәшәақәаз ҳдыруеит. Убри еилкааны, џьоукы ирҳәозар, иаҳҳәап, аполитикатә елита напхгара азҭо иахьа аԥсуааи ақырҭқәеи ҳаинаалароуп анаҳҳәо, раԥхьа игыланы азҵаара ицәыргатәуп, шәа шԥазнеиуа Аԥсны? Ишьақәгылаз иахьа абри иҟалаз аҭагылазаашьа шәыдышәкыло, ишәыдышәымкыло, ирыдырмкылозар, иааныжьтәуп рызегьы. Ишықәшәымбо, сара агәра згаӡом, абри ҳахьатәи ҳполитикатә ҭоурых аҿы шьаҭанкыла Аԥсны аганахьала ақырҭқәа, ақырҭуа политикатә елита рҽырԥсахуеит ҳәа. Убри аганахьалагьы аҽазыҟаҵара аҭахуп. Аха убри аганахь аҽазыҟаҵара шԥеилкаатәу? Ҳшьапы ҳақәымҟьаразын, убра ҳаҿагыланы ақәԥара аҭаххозар иҳақәԥаратәы, иаҭаххозар, џьара уадаҩрақәа ҳрықәшәозар, ҳаанхаразын ахылаԥшра ҳазҭо Урыстәыла абри хьаак џьаргьы ицәырымҵӡакәа, ирыдыркылоит аполитикатә елита иҟоу, џьара зҵаарақәак цәырҵуазаргьы, иаҳҳәап, иаҳгәамԥхакәа убра аполитика аӡәы иҳәозаргьы, аҳәынҭқарратә ус зегьы, убригьы ихәымгаӡамкәа ашьа ҳаинаганы ираҳәатәуп, иаартны. Избан акәзар, ишықәшәасҳәап, иара Урыстәыла ҳаналацәажәо аполитикатә, иҟоу аполитикцәа еиԥшӡам. Иаҳҳәап, зны-зынла ҳгәааны ҳцәажәоит Урыстәыла аганахьала, иаҳхамышҭроуп акы заҵәык. Урыстәылатәи адәныҟатәи аполитика мҩаԥызго Урыстәыла ахатәы Владимир Путин иоуп. Сара знызаҵәык исмаҳаӡацт абри 2008 шықәсазы иҟалаз ахҭысқәа аганахьала даҽа хьаҵыр ҟалоит ҳәа далацәажәо. Убри еилкааны ҳалацәажәароуп есқьынагьы. Амала, егьырҭгьы шәасҳәарц сҭахуп, ҳара ҳганахьала, Урыстәыла аганахьалагьы абри Аԥсны даараӡа иҟаҵатәу рацәаӡоуп. Даараӡа. Ҽԥныҳәақәак ҳарҭозаргьы, уи аполитикатә ԥсҭазаараҿы есқьынагьы аҭыԥ амоуп. Ҳамгәааӡакәа, арҽеира аганахьала ҳхы ҳархароуп. Убриоуп зҵаара хаданы иахьа иҟоу. Иааиуа алхрақәа, изакәызаалак, иара ҳпарламент аума, Аԥсны Ахада иалхрақәоума, убригьы абри ирымҳәои аполитикатә культура ҳәа, убри ҳнацәхьамҵӡакәа, ишахәҭоу еиԥш, иҭахызар аполитика аганахьала акритика џьоукы ирызутәызаргьы, убригьы абри ҳкультура, абри иаҳҳәо ҳазегьы, абарҭ есқьынагьы ҳазлаҽхәо ҳҭымҵӡакәа, убарҭ рыла имҩаԥаҳгозар, сгәы иаанагоит, иара адунеи аҿы иҟоу амилаҭқәа иҵегьы ҳаргәаԥхап ҳәа. Нас уи аполитикцәа дара рус ҟарҵоит, агьыс ауааԥсыра, анхацәа иаргәамҵуеит ари азҵаара. Шәара ирашәҳәар ишәылшои, иаҳҳәап, ауааԥсыра? Ишоу шәымбои, абри игәамҵны иҟоуп, иашаҵәҟьа. Уажә изаҳӡарызеи, Аԥсны аполитика аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара имцхәны иалаҽны иҟоуп. Уахьнеилазаалак, еиԥыларак ахьыҟоу, цәгьароума, бзиароума, есқьынгьы иаацәырыргоит аполитика. Ани сара дыстәуп, ани дыбзиоуп, ани дшеиӡам ҳәа. Ари уамашәа иубартә хәҭысны иҟалеит абасҟак аԥсуаа ирхыргаз аамышьҭахь, абас еиԥш аидыслара ҭыԥзама иахьа Аԥсны аганахьала. Ишыҟоу шәымбои, ара даҽакгьы ҳәатәуп иара, уажәы Аԥсны зегьы аполитикцәагьы ицқьаны, иӷәӷәаны рполитикатә культура ҳаракны иҟаӡам. Уигьы аартны иаҳҳәап. Убас иныҟәо аԥсҭазаара ицәырҵроуп ҳәынҭқарратә усзуҩцәак, политикцәақәак, убасҟак Аԥсны иахьа иаҭахӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоуп ахьӡ змоу, урысла ишырҳәо еиԥш, авторитет. Ишԥеилкаатәу авторитет, шԥоуго ахьӡ, уажәы шәхы инаркны абри ахьӡ иаҳҭап рҳәаӡом, ақәҿиарақәа имазароуп. Аԥсны дазыразуп, иҟаиҵо аусқәа дазыразуп, имҩаԥиго убас еиԥш изыразу аполитик дцәырҵыр, аԥсуа жәлар деилыркаауан. Убас еиԥш иҟалароуп абри иааиуа, иаҳҳәап, 10 шықәса. 10 шықәса зысҳәо убриоуп, абри аполитикатә политика Урыстәыла ишьақәгыланы иҟоу аус ҳацызуа, абри ирыдыркылаз, абри ҳцәымӡакәа ԥыҭк инаҳгӡароуп, ашьаҭа шьҭаҳҵароуп, ҳаԥхьаҟа аԥсахра аниулак Урыстәыла даҽакала имыхәаԥшразы. Абри зҵаара хаданы иҟоуп. Убас ҳгәы иаанагоит абри наунагӡа иамоу, ицоит ҳәа абри аполитикатә статус. Аԥсҭазаараҿ ус иҟалаӡом. Асовет Еидгыла дуӡӡа, дуӡӡа, уахыкала илаҳаит. Шәахәаԥш, абри иаанаго убриоуп, Аԥсны хәыҷуп, ҳалшара маҷуп, ҳҳәынҭқарра ацәырҵра ахьыҟоу, есқьынгьы алшара маҷхоит, ҳмилаҭ маҷуп, ҳҳәынҭқарратә лшара маҷуп. Убри еилкааны, абри ахәдықәҵара згаз Урыстәыла дуӡӡа ҳадгыланы, ҳҳәынҭқарра еиҿкааны иҳаргылароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Еилкаауп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳазҵаарақәа рҭак ахь. Иҭабуп даараӡа. Ҳаҳҭнықалақь аҿы ашьаҟа ауаа рымҩақәа рыҟаҵара иаҿуп. Аҟәа агәаны амҩахәасҭақәа ахаҳәцәа ықәҵо иаауеит. Арҭ аусурақәа ақалақь ахаҿра ахьдырԥшӡо адагьы ауааԥсыра ргәы рҭынчны рымҩа ианысыртә аҭагылазаашьа рнаҭоит. Сима Аргәынԥҳа иазлырхиеит анҵамҭа ҷыда. Ақалақь аинфраструктура аиӷьтәра ауааԥсыра рыԥсҭазаара анырра анаҭоит. Зхаҭабзиара ҳараку ашьапыламҩақәа рыҟаҵара акрызҵазкуа усуп. Ауааԥсыра шьапыла аныҟәарахь иадзыԥхьало, рыԥсшьара зырманшәало, ргәабзиара аиӷьтәра алзыршо акәны иҟалоит атротуар бзиақәа рықәҵара. Уи адагьы ишахәҭоу еиԥш еиҿкаау ашьаҟамҩа ашәарҭара армаҷуеит уҳәар алшоит. Тротуар для того и создан, чтобы разграничить пешеходную зону с автомобильной, и учитывая, что у нас не было этих тротуаров, и, возможно, даже если была отдельно выделенная территория, то они могли быть там в воде, в лужах и так далее. Человек волей-неволей шёл по краю автомобильной дороги, поэтому, конечно, это отвечает и нормам безопасности. Я уверен, что те люди, которые сегодня делают эту замечательную тротуарную плитку, всё это приняли во внимание, и безопасность, и комфорт, и эстетическую составляющую всего этого, поэтому нет ни капельки сомнения, что это всё делается для нас, и это необходимо в том числе, как и со всеми остальными вещами, которые у нас происходят в стране. Аҳҭнықалақь аҿы мҽхакы ҭбаала ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа рыҟаҵара иаҿуп, ахаҳәцәа иқәырҵо иарҭо абордиурқәеи иаразнак ҳамҩадуқәеи ирныԥшит. Иҭбаахеит, иманшәалахеит атротуарқәа. 35 000 метра ԥшьыркса шьақәнаргылоит аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иқәырҵо ахаҳәцәа. Все работы выполняются из местного материала, то есть брусчатка, бордюр, поребрик, всё выполнено на местных заводах, то есть то, что влияет на экономику положительно. Также ещё планируются последующие работы, сейчас составляются сметы, дефектные акты для благоустройства нашего города. На данный момент мы находимся на улице Абазинская. Она была реализована в счёт инвестпрограммы содействия Российской Федерации. Также, помимо этого, были сделаны работы по улицам Джонуа и Гулия. И сейчас ведутся ещё работы по улице Когония и Воронова. Общая площадь выполненных работ по укладке тротуарной плитки по линии инвестпрограммы за 22-й, 23-й, с 22-го по 25-й год составляет 35 тысяч квадратных метров. Уи анаҩсан, атәыла ахатә биуџьет аҟынтәи аусурақәа рыхәҭак рымҩаԥгаразы 22 миллион мааҭ рҟынӡа иазоужьын. Сынтәа иалагӡаны еиҳа зҭагылазаашьа бааԥсыз аҭыԥқәа алкааны аиҭашьақәыргылара нап адыркит. Зегь реиҳа ауаа рацәа ахьеиланхо аҳабла ҿыц аҿы атротуарқәа рыҟаҵара хымԥадатәны иҟан. Иахьазы амҩадуқәа Кьаразла, Гәлаа, Картозиа рҿы ашьаҟауаа рнысырҭа ахаҳә ҟьаԥс ықәҵаны иалгеит. Акапиталтә ргыларҭа аусбарҭаҿы ишазгәарҭаз ала, рхы иадырхәо абетонтә бордиурқәеи иара ахаҳәцәа ахаҭеи аҭыԥан иҟарҵо алыҵуп. Получается так. Ещё есть типа линия бюджета, то есть идёт бюджетные средства из нашего республики финансируются. Получается, там меньше площадь, около 3,5 тысяч квадратов сделано. Но это было выполнено только за этот год, за 24-й год, получается. Около 22 миллионов денег было выделено на эти работы, реализовано. По финансированию из бюджета Республики Абхазия за 24-й год ведутся работы на таких улицах, как Картозия, Кьараз, это новый район, Лагвилава в этом же районе. Получается, идёт благоустройство улицы Дзидзария, идёт укладка тротуарной плитки в МВО, оно связывает пляж «Локомотив» и территорию МВО, получается. Последние 3 года, получается, проведено много очень работ по благоустройству, ну, в рамках города Сухум. Помимо этого было много забетонировано проездов, забетонировано много дворов и так далее, то есть что влияет на благосостояние города. То есть это всё было необходимо провести, такие работы. Аҳҭнықалақь агәаны иалсуа Коӷониа имҩаду аҭагылазаашьа зеиԥшроу ззымдыруа дыҟамзар ҟалап. Уажәазы мҽхакы ҭбаала ашьаҟа ауаа рымҩасырҭақәа рыҟаҵара иаҿуп араагьы. Аҳҭнықалақь анхацәа агәахәара ду рнаҭоит ҳамҩақәа еиҳа-еиҳа иахьеиӷьхо. Даара ҳалагәырӷьоит, ауаа рзыҳәангьы иманшәалоуп арахь аила, иҟарҵаанӡа цәгьала ихьшьын, абгылон, аҳәынҵәа ҳалатәан, ауааирагьы рҭахӡамызт. Уажәы аԥсшьарцәагьы ргәы иахәоит, иаҳзааиуагьы цәгьала ргәы иахәоит, иҭабупгьы шәаҳҳәар ҳҭахын. Аҟәа еиҳа-еиҳа иԥшӡахо иалагеит, ауаагьы ааиуа цәгьала есышықәса игәарҭоит еиҳа изеиӷьхо. Ашьаҟа ауаа рымҩасырҭақәа рҿы ахаҳә ҟьаԥс ақәҵаразы аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥыргахьоугьы, макьана иҟаҵатәны иҟоу рацәоуп. Ажәытә Аҟәа ҳәа изышьҭоу аҳҭнықалақь ахәҭаҿы ирацәоуп аҵара-ааӡаратә обиектқәеи егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи, ус анакәха, ирацәоуп ара инеиааиуа ауааԥсырагьы. Аха ишаҳбо ала, атротуар аҟамзаара даара рҭагылазаашьа аруадаҩуеит. Ари абжьаларҭа унанагоит актәи ашкол ахь. Ишаҳбо еиԥш, атротуарқәа араҟагьы иҟам. Уи ишәарҭоуп раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа рзы. Аҵараиурҭахь инеирц азы амҩаду ианылар акәхоит. Ҳәарада, аҳҭнықалақь аинфраструктура ишахәҭоу еиԥш иҿиаларц азы ахарџь маҷымкәа иаҭахуп. Уажәазы атротуарқәа, анаҩсдара амҩадуқәа рхаҭа еиҭашьақәыргылахоит. Уи зегьы етап-етапла. Ус ҳақәдыргәыӷит акапиталтә ргыларҭа аусбарҭаҿы. Сима Аргәынԥҳа, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.